chlodforaf di am holl galon, canafawl I ti yng ngwydd diwiau. Ymgrymaf tuag at y deml sanctaidd, a chlodforaf dy enw am dy gariad a ffyddlondeb, oherwydd dyrchefais denw a ddau rywch law popeth. Pan elwais arnat, atebaist fi, a chynyddaist fy nerth ynof. I mi fynd trwy ganol cyfyngder, adfywiaist fi. Estynaist y law yn erbyn llyd fy ngelynion, a gwaredaist fi ath dde heilaw. Bydd yr arglwydd yn gweithredu ar fy ran, o arglwydd y mae dy gariad hyd byth, paid â gadael gwaith dy ddwylo. Bendithiau'n hoedfa o arglwydd yw ein gweddi. Bydd dir heddwch a geisiwn mewn dyddiau gofidus. Y nerth I ddal ati pa mor ysbryd yn wan. Y doethineb sydd I angen arnom I fyw ein bywyd. A'r cariad a rannwn a'n gilydd drwy gyfrwng cymdeithas ein hoedfa. Bendithia ein hoedfa o arglwydd, a chliw ein gweddi, yn enw Iesu. Amen. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Yr o'i ni heddiw ein bara beunyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwai ni I brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Bore da, gyfeillion. Mae'n braf cael cwrdd â'n gilydd ar fore Sul arall drwy gyfrwng y we. Ddim mor braf ag oedd I Sul diwetha yn y capel, cofiwch? Fel y gwelwch chi, roedd golwg ddiarth iawn ar y capel ei hun, a ninne yn wasgaredig yn ôl y gofynion. Ond fe gafwyd oedfa fendithiol, ac roedd y gwmniaeth o bell yn hyfryd. I ni'n edrych ymlaen at gael bod gyda'n gilydd unwaith eto, os byw ac iach, ac os fydd y rheolau newydd yn caniatáu, fore Sul nesa, Medi'r ugeinfed, o dan arweiniad Richard Cleaves. Os I chi am ymuno â'r cwmni, cofiwch roi gwybod fan bella erbyn dydd Mercher. Ar hyn o bryd, mae yna le I ryw 10 arall. Mae gyda ni nifer o ddarlleniadau bore yma, ond y geiriau sy'n rhoi thema i'r oedfa ac i'r myfyrdod yw geiriau o'r epistol am y Sul yma, sef Rifeinied 14 ac adnod 7 yn benodol, oherwydd nid oes neb ohonom yn byw nac yn marw i'n hunan. Cyn troi at y geiriau a rhannu yn y darlleniadau, dewch I ni droi at emyn 871 yn caneuon ffydd. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad fyddon ein plith, dyrod y gariad I Gymru, bendithion gwasgar fel gwlyth. Disgyn I ddeall o'r newydd, holl ystyr cariad at frawd. Dyrod y gariad i'n clymu, dy gariad di.
Darlleniad cyntaf o Efengyl Ioan y 15fed bennod. My fi yw'r wir wynwydden, a'n tad yw'r gwynllanwr. Y mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Rydych wi eisoes yn lân trwy'r gair yr wyf wedi ei lefaru wrthych. Arhoswch yno fi a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y wynwydden, ac felly'n union ni allwch wythau, heb i chwi aros yno fi. My fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Y mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau yn ddwentau yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth, ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir yw taflu'r tân a'i llosg. Felly, os cyfodwyd chwi gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddaear. Gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol ynghyd â'i gweithredoedd, a gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd, sy'n cael ei hadnewyddu mewn gwybodaeth a'r ddelw eich reawdwr. Nid oes yma'r agor rhwng Groegiaid ac Iddewon, enweidiad a di-enweidiad, barbariad, sgythiad, caeth, rhydd, ond Christ yw pob peth, a Christ sydd ym mhob peth. Oherwydd nid oes neb ohonom yn byw, nac yn marw i ni'n hunain. Os byw yr ydwym, i'r arglwydd yr ydym yn byw, ac os marw, i'r arglwydd yr ydym yn marw. Pryn bynnag ai byw, ai marw yr ydym, eiddo'r arglwydd ydym. Nos Iau ddiwetha, roedd yna eitem ar y newyddion am glwb beicio Meindy Caerdydd. Y clwb fuodd yn feithrinfa i Geraint Thomas, wrth gwrs. A'r clwb lle mae gobeith am bencampwyr newydd. Mae'n debyg fod yna griw o bobl ifanc talentog ac ymroddedig iawn yn perthyn i'r clwb, ac mae disgwyliadau mawr am y dyfodol. Rhan o gyfrinach clwb y Meindy, medde'r llefarydd, yw i fod fel teulu mawr, gyda phawb yn gofalu am ei gilydd, a lle mae yna gydweithio a chydlynu lles y clwb cyfan, a phob aelod ohono fe. Roedd hi mor braf clywed hynny, ond mor drawiadol oedd clywed hynny, drannodd y cloi a'r cyfyngu yng Nghaerffili, am fod rhywrai wedi anghofio fod bywyd pob yr un ohono ni wedi glymu'n anatod wrth bobl eraill. Nid yn unig hynny, ond fod gyda ni gyd gyfrifoldeb yn aill dros y llall, fel cyd-aelodau o'r teulu dynol, ac i ni Gristnogion, teulu Duw. Mor berthnasol i'r cyfnod yma, ac yn enwedig i'r hyn sydd wedi digwydd yn ystod y dyddiau diwetha yma, yw geiriau Paul. Nid oes neb ohonom yn byw nac yn marw i ni'n hunain. Mae clywed am farw Sian Phillips fore dydd Gwener wedi cyffwrdd yn ddwfn a phob un ohono ni, ac i ni'n cydymdeimlo'n fawr a'i theulu i gyd. Ond roedd Sian yn aelod hefyd o deulu'r Tabernacl, ac i ninnau'n teimlo'r golled wrth i'r teulu gael ei fylchu. Yn yr un modd, mae'r hanes am farw miloedd dros y misoedd diwetha yma wedi'n cyffwrdd ni, nad oedden ni yn eu hadnabod nhw, na gwybod y nesaf beth i ddim amdanyn nhw. Ond chwedl John Dŵn
yn ei gerdd enwog. Any man's death diminishes me, because I am involved in mankind, and therefore never send to know for whom the bell tolls. It tolls for thee. Unigolion i ni, ie. Ond all neb ohono ni fyw I fywyd yn unigolyddol. Mae yna berthynas anatod ac anorfod ryngo ni ag eraill, a hynny mewn amryw o gylchoedd. Heno bydd cyfres o raglenni gan Richard Attenborough yn cychwyn ar y teledu, cyfres sy'n darlunio canlyniadau y patrwm byw sydd wedi rhoi gymaint o fri ar dwf materol a di-ystyru canlyniadau hynny ar fyd natur. Da deall fod y gyfres yn gorffen ar nodyn gobeithiol, ond dim ond os yderbyniwn ni yn cyfrifoldeb tuag at fyd natur a'r amgylchedd. Yn y gyfrol Codi Pontydd gan y parchedig M.A. Thomas, mae yna gerdd sy'n adleisio cerdd John Donne. Mae pob un ohonom yn rhan o'r cyfandir, yn rhan o'r tir mawr. Nid ynys neb ohonom. Dynion ydym a gwragedd un aelwyd fyd eang, yn gyd gyfrannog o fywyd y tir mawr. Ein teulu, ein cymdogaeth, ein cymuned, ein cenedl, ein cymuned o genhedloedd, byd Duw. Does neb ohonom yn ynys. Mae Paul yn dilyn y trywydd mwyn helpu pobl o wahanol gefndir cenedlaethol, diwylliannol a chrefyddol sy'n gweld bethau'n wahanol iawn i'w gilydd I dderbyn I gilydd a byw gyda'i gilydd o fewn teulu'r eglwys. Mae angen I ni barchu'n gilydd, meddai Paul, a bod yn oddefgar tuag at ein gilydd. A chofio fod yr hyn a wnawn ni yn cyffwrdd â phobl eraill ac yn effeithio arnyn nhw. Byddwch felly yn ofalus ac yn gyfrifol, meddai'r apostol. Rhag I chi wneud drwg I rywun arall drwy fyny ffordd eich hun ar hyn sy'n eich plesio chi yn unig, oherwydd fe all eich ymddygiad fod yn bell gyrhaeddol iawn. Meddai William Barclay, mae gennym y gallu I wneud eraill yn llawen neu'n drist drwy ein hymddygiad. From everyone, meddai, there goes out an influence which makes it easier for others to take the high or the low way. Mae'n perthynas a'n gilydd yn treiddio I bob rhan o'n bywyd, a gallwn ni ddim, a ddylen ni ddim, ymryddhau o'n cyfrifoldeb yn naill dros y llall, na chwaith yn dylanwad yn naill ar y llall. Dyna un reswm pam fod Iesu mor arswydus o lym tuag at yr rhai sy, yn ei eiriau hun, yn rhwystyr un o'r rhai bychain hyn. Erbyn y fori, bydd cyfyngu eto ar yn rhyddid, a hynny am fod rhywrai wedi mynnu pen rhyddid. Trist oedd clywed ar newyddion nos Wener, fam I 5 o bobl ifanc, yn dweud trai bod hi yn croesawu y reolau newydd ac am sicrhau fod ei theulu yn cydymffurfio â nhw, fod na ffrindiau iddi yn dweud na fyddan nhw'n mynd I gymryd sylw a cholli I rhyddid. Un o sylwadau mwyaf ffôl Mrs Thatcher llawer dydd oedd does a ddim y fath beth a chymdeithas. Mae'n ymddangos fod dylanwad negyddol a dinistriol y meddylfryd hunanol hynny ar gerdded o hyd. Yn ystod misoedd Ebrill a Mai, pan oedd y pla ar ei anterth, fe welwyd agweddau gwahanol iawn ar hyd a lled yn gwlad. Ond rhywsut, fe ddechreuwyd llithro nôl i'r hen batrymau myfiol sydd wedi chwalu gymaint ar ein cymunedau. Ddechrau 80au'r ganrif ddiwetha, cynhaliwyd ymchwiliad cyhoeddus yn Olgellau
i fwriad cwmni Rio Tinto Zinc i dyllu yn y ffrynoedd wniol am awddach. Dyffrynodd enwog am ei mwyngloddiau copor, plwm ac aur. Un o'r gwrthwynebwyr i'r bwriad oedd Ifor Owen Llanuwchlyn. A dyma fe'n holi un o arbenigwyr y cwmni be fydd y canlyniadau cloddio ar y cymunedau lleol. Ac medde'r arbenigwr, dyw hynny ddim o fewn yn remit i. Yng nghyfrifoldeb i yw tyllu i archwilio, a dyna i gyd. Ac medde Ifor Owen mewn brawddeg gofiadwy, yn wahanol i chi, fedra i ddim sôn am ffiniau cyfrifoldeb. Mor berthnasol am y geiriau Paul, ac yn gefn iddyn nhw mae'r gwirionedd yn bod i gyd yn y pen draw yn gyfrifol am yn bywydau i Dduw. Ac fel canlynwyr Iesu, yr ydyn ni hefyd yn gyfrifol am yn gilydd. Wedi'r cyfan, i mi y gwneithoch yw i neges ef. Yn y cyd-destun Cristnogol, dos na ddim ffiniau cyfrifoldeb. I ddyfynnu William Barclay eto, fe'n clymwyd i gydddyn ac fe'n clymwyd i Grist, gan glymau na ellir i torri gan amser na thragwyddoldeb. Gan hynny, feiddiwn ni ddim byw i ni'n hunain, oherwydd byw neu farw, eiddo yr arglwydd ydym. Mae neges hynny yn ddihun, yn dangos mor berthnasol ac mor bwysig yw'n hefengil ni o hyd. Cydwyddion. Duw a thad yr holl genhedloedd, o'r cychwyn rwy ti wedi rhoi'r ddeiar yn gartre i dy blant i gyd, gan yn galw ynghyd yn un ddynoliaeth, yn un teulu yno ti. Helpa ni weld o'r newydd, mae mewn perthynas â thi ac mewn cymdeithas a'n gilydd, y cawn ni y llawnder bywyd i ni gyd yn dyheu amdano. Diolchwn am Iesu, a ddaeth i ddatguddio dy gariad rhyfeddol, i chwalu pob ffin a gwahanfur a gelyniaeth, i'n rhyddhau o bob gormes ac yn cymodi â thi ac a'n gilydd. Diolchwn am draddodiad hir a chyfoethog yn cenedl dros heddwch a chyfiawnder, brawdgarwch a chymod. Rwy'n i'r gras i fod yn driw i'r traddodiad hynny. Defnyddia ni i adeiladu cymdeithas deg a chyfiawn, i godi pontydd rhwng pobl a'i gilydd, i greu ymdeimlad o berthyn, i sicrhau y lles cyffredin, ac i garu a derbyn eraill, fel yr wyt ti wedi ein derbyn a'n caru ni yn Iesu Grist. Diolchwn am yr arwyddion o gariad a welwn y dyddiau tywyll yma, yn y gofal a'r tendans, y caredigrwydd a'r concern, sy'n cael ei ddangos a'i estyn mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Gweddiwn eto y bore yma dros bawb sydd wedi ei heffeithio gan y feirws. Rho nerth i'r rhai sydd wedi ei heintio i adennill ei hiechyd. Rho obaith i'r rhai sy'n gofidio am anwyliaid. Rho gysur i'r rhai sydd mewn galar. Rho dy gwmni ath dangnefedd i'r rhai sy'n unig a bregus. Ar yr adeg yma o ansicrwydd, ofn a chonsern byd eang, boed idd ysbryd di yn helpu ni gyd i roi a dangos ein gorau. Gwna ni'n ymwybodol o'n dibyniaeth arna ti ac ar ein gilydd, ac o'r nerth a'r diogelwch a ddaw o glosio at ein gilydd fel un teulu yno ti. Gofynnwn hyn yn enw Iesu, sydd, trwy groes a'i angau drud,
yn dwyn iachad i'r byd. Amen. Diolch y bore yma eto i Lowri, i Dilys a Richard am ei help gyda'r gwasanaeth. Dewch i ni gloi y gwasanaeth drwy fyfyrio ar ran y wemyn mawr y parchedig Llywelyn Hughes. Dragwyddol Dduw sy'n dad holl deulu'r llawr, erglyw ein cri yn ein cyfyngder mawr, yn nos ein hadfyd, rwy'n weled gwawr dy heddwch di. Dad nefol, prysur ar dydd pan fydd gwerth pawb yn cael ei gydnabod, hawliau pawb yn cael ei parchu, gwneud daioni bawb yn cael blaenoriaeth, a'n gofal dros ein gilydd yn tarddu o'th gariad di tuag atom i gyd, yn Iesu Grist. Amen.